Şem ile Pervane'nin hikayesini bilir misiniz? Benim en sevdiğim, en kendi halinde ve hüzünlü bir aşk hikayesidir. Şimdi bilenler hafızasını tazelesin, bilmeyenlerse bir de benim gözümden aşkın büyülü dünyasına kısacık bir yolculuğa çıksın. Evet, bu hikaye Şem yani mum. Mum ile ona kör kütük aşık olan pervanenin yani kelebeğin hikayesidir. Özellikle yazın her akşam gözlerimizin önünde aşklarını yaşarlar. Her gece bir aşık sevgilisine olan tutkusu için kendini sevgilinin ışığına bırakarak ruhunu teslim eder. Hani şu avizelerin içinde biriken minik kelebekler var ya, işte onlardan bahsediyorum. Kısacık ömürlerine kocaman bir aşkı sığdıran kelebeklerden. Aşka karşı koyamadıkları için kendilerini onun dibinde sonsuzluğa bırakan kelebeklerden. Hikayemiz şöyle. Şem, görkemli, dimdik duran karşı konulmaz bir sevgiliyi temsil eder. Kendinden asla ödün vermez. İçindeki can fitili ateşini her daim taze tutar. Aşk için yanar. Aşk için söner en sonunda. Aşkı o kadar kuvvetlidir ki bu yücelikte etrafa ışık saçar. Karanlığın içinde asilce ışığını yayar. Derken bir gün bir pervane aradığı ışığın izini bulur. Aşkla uçar Şem'e doğru. Kanatlarının rüzgarı Şem'in aşk ışığını titretir. Pervane önce hayranlıkla uzaktan döner. Şem'in etrafında henüz kanatlarını alevin tadına erişmemiştir. Etrafında aşkla çırpar mesafesini hissettirdikleri. Biraz daha yaklaşmaya niyetlenir. Dönmekten asla vazgeçmez. Gitgide alevin sıcaklığını daha çok hissettirmeye başlar. Sıcaklığı hissettikçe biraz daha yakınlaşma arzusuna karşı koyamaz. Daha yakın, daha yakın, daha da yakın olmak ister. Artık her dönüşte biraz daha yaklaşır. Şem'in aşkına, alevine. Aleve yaklaştıkça can fitilinde yaklaşacağım umarım çırpar kanatlarımı. Şem'e ışık veren, aşk veren ince uzun ipe erişmek. Aşkının ibadetidir. Tam da aşkla aleve yaklaşmışken kanadının ucu alevden nasibini alır aniden. Yanar. Pervane can acısıyla uzaklaşır Şem'den. Aşkın acı verebileceğini yeni öğrenmiştir. Şaşırır. Uzakta bir yere konar ve Şem'i izler. Acısı birazcık dinmeye başladığında yeniden aşkla uçma tutkusu kalplar ruhunu. Engel olamaz kendine. Bu sefer en yakından başlar Şem'in etrafına dönmeye. Öncekinden farklı olarak yeni yerler keşfeder Şem'de. Eriyen mumun çıkarttığı minik topakçıklar gözyaşları misali çevrilenmiştir Şem'in vücudunu. Böylece Şem'e hem daha yakın mesafe nefes alır hem de daha çok vakit geçirirler birlikte. Pervane yaralıdır. Şem ise ağlamaklı. Günler böyle geçirirler birlikte. Pervane yaralıdır. Şem ise ağlamaklı. Günler böyle geçip giderken pervane Şem'in tükenmeye başladığını fark eder. Artık ışığı da daha az yeri aydınlatır. Daha çok gözyaşı biriktirir eteklerinde. Sonun başlangıcını hissetmeye başlar pervane. Şem'in sona yaklaşırken gözyaşları pervanenin aşkla yok olma nedenine dönüşür. Aleve daha yakın,
daha şiddetle aşkla çırparak kanatlarını, döner durur Şem'in etrafında. Onu kurtaracak bir yol bulamayacağını fark edince, acısına ortak olmayı seçer. Alev'in etrafında aşkla dönerken, aşkının içindeki cam fitilini bırakıverir kendini. Aşkını, canını. Usulca Şem'in gözyaşlarına yarattığı eteğinin üzerine düşüverir cansız bedeni. Bunu fark eden Şem, direnecek bir neden kalmaz artık ona. Gözyaşlarına pervane örtü yapar. Onu aşkıyla sarmalar ve yavaş yavaş üzerine akarak aşklarını sonsuza kadar bir araya getirir. İşte Şem ile pervanenin dillere pelesenk meşhur sonsuz aşkı yüzyıllardır böyle yaşanır durur. Şekil değiştirerek ama özünden bir şey yitirmeden.